tak boleh kita cegah dengan tangan kita, nasihat dengan lidah kita. Untuk apa? Supaya mereka menjadi baik. Ini dengan cara bermuamalah. Kalau kita tidak bergaul dan bermuamalah seumpama ini, maka manusia akan hidup nafsi-nafsi, sendiri-sendiri dan sebagainya. Akan mengatakan kubu engkau, kubu aku, kubu aku. Tapi kita sebagai orang Islam tak boleh begitu. Islam, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan al-muslim lil muslim kal bunyan. Seorang muslim dengan muslim yang lain itu ibarat seperti bangunan. Yashuddu ba'duhum ba'dah. Menguatkan antara satu dengan yang lain. Jadi kita ada tanggungjawab kepada manusia yang lain. Tanggungjawab kita bukan hanya kepada diri kita, kepada anak dan isteri kita, tetapi juga kepada masyarakat kita. Kalau kita perhatikan masyarakat kita tak betul, kita ada tanggungjawab untuk memperbaiki masyarakat kita. Kerana tanggungjawab seumpama ini bukan hanya tanggungjawab seorang ustaz, seorang ulama, pemerintah, muiz, masjid, madrasah dan sebagainya, tapi setiap individu daripada kita ada tanggungjawab kita. Dan kita melaksanakan tanggungjawab kita mengikut kemampuan kita. Kalau kita ada kuasa, baik kita ubah dengan tangan kita atau kekuasaan kita. Kalau kita tak ada kuasa, maka ubah kita dengan lidah, nasihat kita, nasihat perkara tersebut. Kalau kita tak ada kuasa juga, kita hanya dapat mengubah dengan hati kita. Mengubah dengan hati satu kemungkaran itu. Maksudnya apa? Kita melihat satu kemungkaran, kita tak reda dengan kemungkaran yang berlaku tersebut. Sekarang banyak yang berlaku gitu. Pergaulan bebas, kemungkaran-kemungkaran seumpama kemaksiatan yang berlaku di depan mata kepala kita. Kita nak ubah dengan tangan, tak boleh. Kita nasihat pun tak jalan. Yang sedihnya pula, kita nampak kemungkaran tu, kita jadi happy, jadi rasakan macam nikmat pula. Ini yang jadi masalahnya. Kita lihat kemungkaran itu, kita lihat dengan rasa nikmat pula. Ini yang akan berlaku. Padahal Nabi mengajarkan lihat kemungkaran dengan rasa tidak reda. Kemungkaran yang kita lihat itu, walaupun tak dapat kita ubah dengan tangan ataupun dengan lisan, tapi hati kita tidak reda. Masalah sekarang, kita melihat kemungkaran kita rasa reda pula. Contohnya lah, di rumah kita, kadang-kadang kita lihat televisyen yang ada STV lah, channel-channel yang tertentu, main VCD dan sebagainya. Ada unsur-unsur yang tidak ada sensor dan sebagainya. Kita duduk di sini, suami, isteri duduk di sebelah kita, anak-anak kita pun ada. Ada andingan-andingan yang tertentu. Mungkar tak ini? Mungkar. Kita lihat, kita sebagai bapa ni sekarang ni, suami di rumah ni, kita lihat dengan cara nikmat. Mata kita makin terbeliak pula melihat. Anak kita pun sekaki juga, terikut dengan perbuatan kita, seolah-olah tak bersalah lihat perbuatan seumpama itu. Ini ciri-ciri pergaulan kita di antara keluarga. Kalau perkara tersebut berlaku di dalam rumah tangga kita, kita tu senang saja ambil tempat picit televisyen, tukar channel. Kita tunjukkan kepada mereka, ini tanggungjawab kita sebagai ketua rumah tangga. Perkara yang tak baik jangan sampai kita jadikan atau kita galakkan. Kalau kita sendiri yang menonton perkara-perkara seumpama ini, anak-anak kita pun jadi rasa perkara ni ala biasa, tegal biasa, seolah-olah boleh. Kita dah endorsekan dia, kita tak ada pun dilihat juga. Kenapa kita tak melarang dia? Bapa nak marah, bapa pun sekaki juga dikatakan begitu. Bapa pun 2 kali 5 pula. Ini yang kadang-kadang berlaku. Jadi tidak bagaimana kita tunjukkan perbuatan itu dengan tidak ada rasa reda. Hati kita tak reda dengan apa yang berlaku, kemungkaran yang berlaku tersebut. Sebab itu Imam Ghazali mengajarkan kepada kita, kalau kita lihat satu kemungkaran yang tak dapat kita ubah dengan tangan ataupun dengan lidah kita, setidak-tidaknya hati kita tak reda ni, dengan ucapan doa, Allahumma inna hadha munkar fala tu'azzibni bihi. Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya perkara ini, perbuatan yang berlaku ini adalah perbuatan yang mungkar. Jangan kamu azab diriku ya Allah disebabkan kemungkaran yang berlaku ini. Ini yang kita doakan di dalam hati kita.
Kalau ini dapat kita amalkan dalam ibadat kita setiap hari, kita benci dengan kemungkaran ini, dapat kita hindarkan. Di sinilah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kalau kita melaksanakan ibadat solat ini, kita tak akan rasa penat, kita tak akan rasa terpaksa, kita tak akan rasa payah. Kita akan rasakan manisnya beribadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan, 3 perkara barang siapa yang ada 3 perkaranya di dalam dirinya ini, maka dia akan rasakan halawatul iman, manisnya iman beribadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama itu beriman, cintanya kepada Allah dan Rasulnya. Yang kedua, cintanya sesama Muslim kerana Allah. Dan yang ketiga, dia benci an yaqraha an ya'uda fi kufr, iaitu dia benci dirinya tu untuk kembali kepada kekufuran, kama yaqrahu an yughzafa fi nar, seperti mana dia benci dicampakkan dalam api neraka. Maksudnya apa? An yaqraha an ya'uda fil kufri, itu dia benci untuk mengulangi maksiat yang pernah dilakukan dahulu. Kita ni manusia. Dalam pergaulan kita tak lepas jadi perbuatan maksiat kadang-kadang, baik sengaja maupun tak sengaja. Tetapi kalau kita tanamkan perasaan seumpama ini, an yaqraha an ya'uda fi kufri, iaitu kita benci mengenangkan apa yang dah kita buat dulu. Mungkin pernah kita buat maksiat dulu, dengan sengaja maupun tak sengaja. Tak boleh kita kenangkan dengan rasa nikmat. Kita tak lakukan lagi, mungkin kita dah bertaubat. Tetapi setiap kali kita kenangkan perbuatan itu, kita kenangkan dia, kita rasa nikmat. Kalau ada perasaan yang seumpama ini, kita tak akan rasa akan nikmatnya beribadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Kita merasakan nikmat di dalam. Kita terlihat kadang-kadang satu filem-filem yang lucah dan sebagainya, majalah-majalah yang begitu menjorok mata. Kita terkenang perbuatan ini, kita rasa nikmat. Kalau ini yang terdapat dalam jiwa kita ni, kita susah untuk merasakan akan manisnya halawatul iman beribadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab kita belum timbulkan perasaan benci kita kepada kemungkaran seumpama ini, pergaulan seumpama itu. Sebab itu kalau kita bergaul dan kita beribadat, tapi dalam pergaulan kita, dalam ibadat kita, kita bergaul, kita tetap juga melakukan maksiat, itu tandanya kita masih lagi tidak merasakan akan halawatul iman dalam ibadat kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi pentingnya bagi diri kita ini untuk memperhatikan dalam kita mengambil manfaat antara satu dengan yang lain ini, tujuannya tidak lain dan tidak bukan hanyalah untuk kebaikan saja, manfaat-manfaat yang tertentu. Itu merupakan perkara yang ketiga ini, manfaat untuk kita memperbaiki masyarakat kita. Sebab itu kita perlu bergaul. Saya katakan di sini wajib kita bergaul untuk kita memperbaiki di masyarakat kita. Yang keempat pula, manfaatnya tidak lain dan tidak bukan agar kita dapat terus beramal di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan kita bergaul di sini, kita melaksanakan kebajikan, kita membantu masjid lah, membantu madrasah lah, membantu fakir dan miskin. Dengan ini kita akan dapat menambahkan amal jariah kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, sambil kita membantu agama kita sendiri. Ini merupakan sebahagian daripada perkara-perkara yang perlu kita renungkan dalam masalah pergaulan antara satu dengan yang lain. Cuma di sini hadirin sidang jemaah rahimakumullah, dalam kita bergaul ini, dia bukan hanya pergaulan ini bermaksud antara kita sesama manusia. Pergaulan ini terbagi kepada dua. Satu, pergaulan kita antara kita manusia dengan zat kita, iaitu Tuhan kita, Rabb kita, iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada pergaulan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana kita berhubungan, bagaimana kita berinteraksi, bagaimana kita berbicara, bagaimana kita beradab antara kita sebagai makhluk Allah, hamba Allah, dengan Khalik kita, iaitu